ntxawm lam pw ib hmos dhau xwb, ua rau txiv ntxawm nyuaj siab thiab txhawj tus me ntxhais heev, xav tias sim neej no ua cas yus lub siab yuav phem ua luaj, yuav ua cas muab tus me ntxhais me ua luaj li no muab tso nyob rau pem hav zoov cuab dab cuab tsov. Yog niam tij thiab tij laug paub ntshe nkawd yuav tu siab heev. Txiv ntxawm, pom ev los? Sawv, wb yuav rov qab mus nrhiav ua niam thiab ua txiv nkawd, txiv ntxawm. Me ntxhais, nws nyob twj ywm ntawm no tos txiv ntxawm nawb. Txiv ntxawm mus pem kwj ha pem seb puas ntsib nws niam thiab nws txiv. Yog pom nws niam thiab nws txiv, txiv ntxawm mam los tos nws mog. Hav zoov loj loj, kwj ha tob tob, nws mus tsis taus mog. Me nab, nws zaum twj ywm nyob twj ywm ntawm no, nws txhob los txiv ntxawm qab tuaj, tsam nws tsis tau luag nawb mog, tsam nws poob zoo nawb. Nws nyob twj ywm ntawm no xwb, txiv ntxawm mam los tos nws xwb nawb. Aw, ua li os txiv ntxawm, ob mus tsuag tsuag pom niam thiab ua i nkawd ob rov qab los tos ua na txiv ntxawm, ua nco nco niam thiab ua i nkawd txiv ntxawm. Ua li os me nab, nws txhob mus qhov twg na. Txiv ntxawm tus me nab nyob twj ywm ntawm no, txhob mus qhov twg kiag nawb. Nyob twj ywm saum lub pob zeb no xwb, txiv ntxawm los txiv ntxawm mam los tos nws xwb mog, tsam nws poob zoo nawb. Txiv ntxawm, ob mus ua zoo saib os, ob mus pem ob hav zoov loj loj, kwj ha tob tob li, ua zoo saib muaj muaj dab tsov li, dab tsov loj hlob li tsam tsov tom ob na txiv ntxawm. Ab, cas yus siab phem luaj, yuav muab me nyuam xa tuaj nrauj zoo li no es yuav los mus tsev. Yog hais tias niam tij thiab tij laug paub, ntshe nkawd yuav tu siab rau kuv heev os. Tsis coj tuaj mus los poj niam yuav tsis yuav yus thiab, poj niam yog yus lub neej lawm thiab. Lam ua ib siab kav chawj. Txiv ntxawm mus lawm ib hnub, txiv ntxawm twb rov qab yuav los mus txog tsev los me ntxhais ntsuag twb tsis paub hais tias txiv ntxawm thiab niam ntxawm lub siab phem es muab me ntxhais ntsuag xa mus nrauj zoo, mus cuab dab cuab tsov rau pem hav zoov. Me ntxhais ntsuag niam tos tos txiv ntxawm ib lub sij hawm dhau lawm zuj zus. Lub ntuj twb yuav pib tsaus, ntsia ntsoov hauv kev los tsis pom txiv ntxawm los li. Txiv ntxawm, koj mus dua twg los? Koj puas tau los txiv ntxawm? Koj mus puas ntsib puas pom ua niam thiab ua txiv nkawd txiv ntxawm? Koj puas tau los? Txiv ntxawm, ua cas koj mus ntev luaj? Los tsuag tsuag twb yuav tsaus ntuj los, koj mus dua twg los? Txiv ntxawm los mus lawm, me ntxhais ntsuag nyob rau pem hav zoov. Me ntxhais ntsuag tseem quaj quaj thiab hu hu nrhiav nrhiav tos tos, ntsia ntsoov xub ke seb txiv ntxawm yuav los qhov twg los, los txiv ntxawm tsis pom los lawm tiag. Txiv ntxawm lam los tsev xwb, txiv ntxawm lub siab yeej xav ntsoov hais tias zaum no muab me ntxhais mus nrauj zoo lawm, tseg luag zej luag zos yuav hais txiv ntxawm tsis zoo. Ob, yog Npliaj Kuav, koj mus dab tsi los es cas ua ib tug ntsej muag tuag tag li koj na? Koj mus qhov twg los na? Kwv, kuv mus saib nyuj thiab saib twm pem tshav pem los xwb os. Yog li los Npliaj Kuav, yog li ces koj mam mus koj, kuv maj mus pem teb thiab kuv mus lawm nawb. Ua li os, mus ib chim koj mam lawv qab los. Ob, tus niag Npliaj Kuav ntawd hais tias mus saib nyuj saib twm, tab sis mas laus neej no yeej tsis pom ob tug me tug nyuj tug twm nyob qhov twg pem tshav thiab na. Mus saib nyuj saib twm no ua cas mus tib tug cev khoob lug ua ntsej muag tuag tag cuag nkaus li os, nws raug plaub raug txim li, hais lus mas yuam kev tas ib ib a a xwb, yog ua cas lawm? Dag xwb pob. Txiv ntxawm, ua cas ob mus ib hnub tsaus ntuj ntais tas no, tsis pom ob los li os. Es ob mus ntsib teeb meem dab tsi lawm os? Los yog tias ob mus tsis ntsib ua niam thiab ua txiv nkawd, ob mus deb deb ob los tsis txog los txiv ntxawm? Ua tsis tau luag pw tsis tau luag nyob li os, tsam ob mus ntev luaj. Ua cas tsis pom txiv ntxawm los li, es hmo no yuav ua cas pw dhau ib hmo tag ab ntug es txiv ntxawm mam li los? Los yog hais tias dab tsov muab txiv ntxawm tom lawm os? Ua tsis tau luag li, yuav ua cas pw ib hmo. Ua niam thiab ua txiv, neb los ua luag pw os, ua tsis tau luag li os. Me ntxhais ntsuag tos tos ntsia hauv kev ntsoov los yeej tsis pom txiv ntxawm los lawm tiag. Lub ntuj twb pib tsaus, me ntxhais ntsuag tsis pom qab yuav ua zaj twg, yuav rov qab los mus tsev los twb tsis nco qab txoj xub ke uas yuav los mus li cas. Yuav lawv txiv ntxawm qab mus nrhiav niam thiab txiv los tsaus ntuj lawm es tsis pom qab yuav mus rau tog twg. Yog li ntawd tus me ntxhais ntsuag thiaj li ua ib siab uas pw rau ntawm lub hav zoov daim me lag zeb. Lawm pw ib hmos seb tag kis pom kev puas pom tus me txiv ntxawm los rov qab los tos me ntxhais ntsuag mus tos mus ntsib nws niam thiab nws txiv raws li txiv ntxawm cov lus cog tseg. Koj niam, ua cas kuv mus muab tus me ntxhais coj mus nrauj zoo tag los ua rau kuv pw ib hmos tsis tsaug zog li? Kuv txhawj tus me nyuam dhau lawm os koj niam. Ntuj, cas koj yuav txhawj luaj na? Cas tau zoo pw os, tau zoo noj, tau zoo hnav, tau zoo haus os. Muaj tus niag ntsuag plab hlob ntawd tsis tau zoo noj tsis tau zoo haus li, cia kom nws mus nws thiaj tij li los mas. Txiv ntxawm lam los pw dhau ib hmos xwb, txiv ntxawm tus me dab ntub yeej tsis tuaj li. Txiv ntxawm yeej xav ntsoov hais tias nag hmo es tus me ntxhais nyob rau pem hav zoov nws zoo li cas lawm, nws puas quaj puas hu kuv, nws puas ntshai puas tau luag, ntshe yuav rov qab mus tos los tsis mus, ua rau txiv ntxawm nyuaj siab kawg li tsis pom qab yuav ua zaj twg.